Haimena kelum da, a gu channel ge, haimena du. Mai ka video kachibe te kai dai da. Apau video ze, menam ge, nsum zau lube gu video da. Daze, video ze betun ria. Nalang ria pi kam mai ze. Leru ze, like tew ai, share tew ai, subscribe tew rangge. Haimena du, alambe pi ne, kia mai de lei. Nsum zau lu mai. Hei, hemi peu Tingwang. Hera wang, ting kedei wang, hemi ziemmena wang. Kedei mi teset di pui de peu. Heki tingnai mi ka'ndambe peu. Hemai pa tingkum serei wang ze. Nreikia ki nsum zau lu ze. Helu ra hang du. Hepeu Tingwang gau. A kiang a lung ge, nang ne hingnam mai bei ze nsum kedibe, kethebe rui lu ze, mai zau helu ze, tew ze sak lu zai ne du, hinggi hingei mak, keu nai mik pa kum, anai kiame lungchi ze, ranchi ze, kezeipuipeu du, haimena i bam ze hênam mena, hênam nam di ze ti ra hang du, zai ne, keheube mpui, kekube mpui, kaningchingbe mpui du, keta leine Apeu Tingwang gau, nang hingnam chi leine pei gai lau, ze i ne kelum lam lei. Zai ne namai, sumbeu lu ze, hênam mena, ketew tew mak, keneu tew mak, herari, hedui tingkai kesiabe wang zai ne, ntui kechak tui ne, lak mbia nan ze, hênam mena pei ze, ketew tew mak, keneu tew mak, hekeu tingnai mi pat kum, lungchi ze lung bam ra hang, Peu Tingwang gau, nang hingnam chi leine pei gai lau. Chuna i ne, tewzei mak leu su du tew lu ze, nsumbeu ai ze, aram hau zieme, seu lume leine, pangka, seu lu ze, chi nei, wang nei, pie bam ze, pie ai lume leine, ketew tew mak, keneu tew mak, bam ra hang Apeu Tingwang gau, nang hingnam chi leine pei gai lau. I ne chuna tew lu ze, nsum lak kai rai lu ze, ketew tew mak, keneu tew mak, katum ting lu, ketew tingnai mi pat kum. I du a lui lungchi bam ra, Peu Tingwang gau. I nsumbeu ai da, nai kia, ketew tew mak, keneu tew mak, chi lung bam ra. Nsonai nanai, kebak kebui, kedi re kuakeu zai ne, akia mau, mak ke, ketew teirei, ketew teirei, akia ma, ka ne, bam ra. Wei, kia sam ke pam ka, nam ke, kedei ke, nte ba ke. Nte ba se tui lo, kia sam ko. King ne kedei puti tew lei. One, kena, three.